Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Inara mau bikin obat batuk. Bahannya jahe, kencur, kunir, serai, semua bahan dimasukin panci yang berisi air. Sekarang kita rebus ya teman-teman. Sekarang sudah mendidih teman-teman. Semuanya sudah jadi teman-teman. Sekarang tinggal tunggu nggak panas banget. Nanti tinggal dikasih madu. Kita panas. Tunggu agak dingin banget sampai beku. Tambahin lagi ya madunya biar manis. Segini aja. Minumannya udah gak panas, tinggal kita minum. Sebelumnya kita baca doa dulu ya. Allahumma barik lana lima rozaqtana wa adabannar. Amin. Sampai habis.